Tuni nisim 4 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Keiho itih tah le inlam kakile diu ham tia Moreh a Meitei hon sei. Keiho itih tah le inlam a kile diu ham tin Moreh a Meitei mipin May 3 nikho amangdoh tauvin ahi. IDP ho government chunga lunglhai talou, tahsanna peh ho matah a heidoh dinga phutna nei u. Kuki ten Ringgui mun attack abol uve tia ngohna kinei kit ta. Combing operation jouva Kuki manchah choi hon Ringgui mun attack ana bol tauvin ahi. Tuni nisim 4 May 2026 nikho in India state phabep ma assembly election voting count ahi jing lai toh lhonin Tripura by-poll result out uvin BJP led by Dharmanagar in votes 18,920 sang joh a hatna nei ta. MP Bimol Akoijam le Congress lamkai hon chapang athi teni insung mite kimutopi u. MP Bimol Akoijam, MLA Th Lokeshwar, KMAK Mirabai Devi le adang Congress lamkai hon Trolangbi a vangset umtah thilsoh a na um talou chapang teni family members ho toh akimuto tauvin ahi. Kum 3 lhinna Separation Day. Gam le nam a dinga hinkho na phala ana mollemsan ho lhana koi ding pahcha hin tohdoh kineppi umtah houbung ho CoTU in nampi minin kipa thu kahin sei uve. Khatna Motbung TBA, nina Kangpokpi TBA, thumna Kholep KBC, lina S Molnom IND Church, ngana Hengbung IND Church, gupna Sapermeina KBC, sagina KMC TBA, getna KMC KBC, kona Thapou KCC, 10na Kangpokpi CRC, 11na Sapermeina KCC, 12na Haipi TBA, 13na Kangpokpi IND Church, 14na Kholjang Baptist Church, 15na Bongmol KCC, 16na Kangpokpi KBC, 17na KMC Christian Baptist Church, 18na Kangpokpi KCC, 19na Saikul KWU. Assam Vote Counting Day, May 4. Guwahati, Assam election kichai toh lhonin May 4, 2026 Monday nikho le vote kisim nikho vote counting day ding ahi toh lhonin Central Armed Police Force, CAPF hon vote counting na ding mun 40 jouse a security taithet in apopan tauve tin thulut chun aseiyin ahi. Janhi kin-gon kichai jouva DHQ Youth Organization, DHYO hon tuni ijakai ahetut pet u video chomcha. DHYO Pathen phattheina boh hen sopite. Hichan chu hi tun lha thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.